Inerakin lu iyemuto koyapiesi ke atuporic ana lolo. Apolokinton ipolisin kokide na ko Kyoga, ACP Damal Nachuha nes obu itijena ebe acamakis kesi iruonor na akimian aitolosio aboisio 10 bon ko Teso kere. Kimia kanu kesi itolosio kidiŋ kware anesabiti ewalar nebalasa kanu atubia ekaru. Whoever is wishing to do the fireworks, you are supposed to get permission from IGP. Then the blasters must be professional. The time, 5 minutes, should be taken when we are blasting the fireworks. Beyond that, we shall be forced to come and stop you. On Christmas, we were forced to stop one person from displaying fireworks because he did not meet the standards. And therefore, should we come and inspect and you don't meet the standards, we shall be forced to stop you because we need to have security and safety of our people. A few places that I can mention about as we wait for the other list to come. In Serere, there's a place called Shan Color Gardens. In Ngora, there's Mukura Trading Center. Then in Ngora Country Resort. In Bukedea, Prayer Miracle Church of Christ. Then in Teddy Kagwoloto. In Amuria, we have Teddy Osire. Then Kaberamaido, we have Kaberamaido Hotel, then Helmats Motel and Gardens, and the Global Church. In Katakwi, we have Toroma, then Honorable Peter Ogwang's place, Otuna's family in Magoro, then Moro Abera. In Soroti, generally, we have the Embassy of God, Timisha Hotel, Soroti Hotel, Akero Hotel, Strikers Hotel and Club, Honorable Ariko, that is Soroti East Playground, Hase Resort, Jordan's Lodge, LM Bar, Ochuloi Trading Center, Odudui Trading Center, Sun City Amusement Park, and Tubul Trading Center. Those are the few that have been sent to us, but we expect more places to be sent, and we shall inform the public accordingly. But it's very, very important that we follow the guidelines that have been given. Keja ace eraban lo ipolisin kokide na Kyoga, John Robert Otuke, nesi ebala ebe apotu kesi odumutu imusagon anyoun obaga eitodolo lolo. Potu otakanutu ituŋa ajinikin otoma iboisio nu egelegela, konye okide no Kyoga kere, opotu se wadikata imusagon 60 lu iremunara kede ejie. Osodete nu akoko, nyanyalita akoko na iponesio kere, araun 43. Otoma 43 anu, ikanyape arasi lu ikamanara kede akoko na ibaren. Jenon seko kawaŋina, atioko noi akiro nu ikamanara kede akoko na ibaren, kapara arapakina, ikotor ŋin twan kere, onyama beri eta cece. Yatakino nen amumu otoma okalia, ŋes aponi wadikaere imusagon 20. Osodi konete ademanara na iboro itosomaete agogoŋ adio, ŋesi obu wadikaun imusagon 18. So, ekoto oni nu ibeliaka acoikina, ilosi jo da alimun akirot, apwacun akirot ne eji itwet, ojeni ebe ejai inyo, ejai emusago kauke, arai ejai eropit, arai ibere olimonoro ituŋa kaŋo, ti ŋun nesi kamununu. Kede iboinikinos kede ikus ikalia, iboikinos esi de meeting, nerana, esi de emer. Konye mam esi iboinikinos, mam esi ijenunete inyoni bo ekadakada ejore ŋoni, inyoni bo ebeit aipikain okale ŋoni, inyoni bo emamei, iboro kaŋun. Konye idumuni jo ebe papa ejo waike, toto ejo waike, ikoku ejo waike, wor bo di idauno na amumu. Nesi teo jo amumu euta eikea, eikea. I also want to caution the public that the operations against criminals is still ongoing. We have not stopped, so they should be conscious. The last time, the 153 that had been remanded. Kanu TV East, Susan Ewunyo, kobuga alo Soroti.